Adran y Gymraeg ag Astudiaethau Celtaidd, Prifysgol Aberystwyth. Cynhadledd i ddathlu canmlwyddiant penodi TH Parry-Williams yn Athro'r Gymraeg ym Mhrifysgol Aberystwyth. Y trydydd ar 20 o Hydref 2021. Ioan Talfryn, Rhwng gwybod ac anwybod. Agwedd ar waith TH Parry-Williams. Wel, helo bawb, a chroeso i fy nghyfraniad i'r dathliadau canmlwyddiant hyn. Gobeithio na fydd y ffaith mod i'n siarad gyda sgrin, hytrach na chynulleidfa fyw yn amharu ar y cyflwyniad. Diolch i Bleddyn Hughes am y gwahoddiad caredig i gymryd rhan, ac am drefnu i mi gael ymweld â chasgad llyfr personol T.H. Parry-Williams a gedwyr yn y Llyfrgell Genedlaethol. Dwi'n ei hystyried yn fraint ac yn anrhydedd ac yn gwbl ddamweiniol, mae'n digwydd bod yn anrheg benblwydd annisgwyl i mi. Wel, dwi'n mynd i ddechrau rhannu sgrin rwan. Dyna ni. Wel, mi ddes i ar draws gwaith T.H. Parry-Williams go iawn pan o'n i'n 15 yn ystod y cyfnod ansefydlog hwnnw, pan dych chi ddim yn blentyn nac yn oedolyn chwaith. I ran fwyaf ohono ni, mae'n adeg o ansicrwydd ac o droedio ffin rhwng dau fyd. Yr hyn oedd yn ddiddorol i mi ar y pryd oedd y cyd chwarae ag eilengwaith Parry-Williams rhwng yr naill llaw, rhyw sgeptigaeth drwy'n galed glinigol, ac ar y llall rhyw arallfydedd dihangol. Roedd hi'n amlwg i bod ynte hefyd yn rhywun oedd yn troedio'r ffin rhwng dau fyd. Yn wir, mi allan i ddadle mai un o'r geiriau pwysicaf oll yng ngwaith T.H. Parry-Williams yw'r gair rhwng ei hun. Yn ystod y sgwrs hon, byddai'n canolbwyntio i gychwyn ar y ddwy elfen ymddangosiadol wrth gyferbyniol hon yn ei waith, ac yn cloi trwy drafod y ffordd o gwneud nhw esgor ar ddamcaniaeth a oedd, yng nghyd-destun llenyddiaeth Gymraeg i gyfnod, yn bir unigryw. Ond na i ddechrau trwy roi sylw i sgeptigaeth Parry-Williams. Sgeptigaeth a'i arweiniodd i gofleidio ansicrwydd, amhendantrwydd ac anwybod chwedlynte. Nid fel ystadau meddyliol dros dro neu ddiffygion gwybyddol y gellid eu cywiro rhywbryd yn y dyfodol, ond fel nodweddion craidd y profiad dynol. Trwy eu cofleidio, amlygodd Parry-Williams y nodwedd bryn honno oedd, yn ôl y bardd Keats, yn gwneud rhywun yn a man of achievement. Sef negative capability. That is, when a man is capable of being in uncertainties, mysteries, doubts, without any irritable reaching after fact and reason. Mi allan ni fod wedi dewis sawl esiampl o gyfleidio ansicrwydd ac anwybod yng ngwaith cyhoeddedig Parry-Williams, ond mi na i gyfyngu'n hun i ddau bwnc, sef y ffiseg newydd a seicoleg. Roedd T.H. Parry-Williams wedi ymserchu yn y gwyddorau ffisegol arloesol ac mae'n ymdrin yn nhw mewn ysgrifau megis Samarcand, Darnau, Pen Droffendod a Mr Tompkins yn Minnau. Mewn dwy o'r ysgrifau hyn, mae'n disgrifio hun fel ffisegolwr bach ymofyngar. Mae'r ysgrifau hyn yn ddadlennol iawn gan ei bod yn ogystal â thanlinellu diddordeb byw iawn T.H. Parry-Williams yn natblygiadau aslys ffiseg fodern a'r gwirioneddau gwrthgyferbyniol sy'n rhan o'r byd cwantwm, yn bwysicach fyth yn cael ei defnyddio gyda fo i gefnogi i safbwynt parfed anwybodydwyedd sylfaenol bywyd. Ar ddiwedd ei ysgrif Samarcand, mae'n dyfynnu geiriau'r Pererynion o Baghdad yn y ddrama Hassan gan James L. Roy Flecker. For lust of knowing what should not be known, we take the golden road to Samarcand. Ond yna, mae'n mynd yn ei flaen wedyn i newid y dyfyniad mwyn crisialu safbwynt personol parfed anwybodydwyedd y byd ffisegol. Beth petai'n ni newid un gair bychan i weld a bydd rhywfaint o wirionedd tragwyddol yn y dyfyniad wedyn, i godi calon y ffisegwyr mentis hyn, neu efallai i'w thorri. For lust of knowing what cannot be known, we take the golden road to Samarcand.
Ond na hyder, it's fun, meddi'n gwyddonydd mawr o'r Amerig. Trwy'n nawr at farn T.H. Parry-Williams ynglyn â'r hyn oedd yn digwydd nid o dan fonet JC 3636, ond o dan fonet i benglog ei hun. Roedd e wedi cymryd diddordeb byw iawn mewn materion seicolegol yn ddyn ifanc iawn, ac wedi ysgrifennu nifer o weithiau seicolegol ei naws megis dryswch, gair o brofiad, a stori o'r enw Argyfeiliwr yn y gyhoeddwyd yn ynghylch Grawn y Wawr yn 1907. Ond y gwaith mwyaf dadlennol ynglyn â'i agwedd tuag at anwybodydwyedd y byd mewnol yw'r ysgrif Yr Efe. Ar ôl esbonio sut y daeth o a'i gyfoedion i ddefnyddio'r ymadrodd anramadegol hon Yr Efe, oherwydd ei magwraeth feiblaidd i olygu bych chi'n galw, thingomedrig, mae'n mynd ymlaen i ddisgrifio digwyddiad brawychus pan gollodd reolaeth o'i gar a bron y fflymio dros ochr dibyn serth. Yr hyn sy'n berthnasol i'r drafodaeth hon yw'r ffaith fod T.H. Parry-Williams yn cydnabod ar ddiwedd yr ysgrif bod i ddefnydd o'r gair yn tanlinellu ei anallu i adnabod y deallheinau ohono fo ei hun a threfn y cread. Dyma'r dyfyniad. Un o wifrau'r clawdd, a honno'n dyn hyd at dorri, oedd yr unig beth erbyn hyn a'i rhwystrau rhag rowlio'n bendramwnegol i'r gwaelod, a minnau gyda'r gef oedd i mewn iddo. Pan safodd, llwyddais i agor ei ddrws a neidio allan yn gynt na chynta a gallwn. Yn diogelwch y tu allan, mi edrychais yn syn arno yno, a'r geiriau a ddaeth o'n gennau oedd, wel, dyna'r Efe wedi ei gwneud hi. Ond ni o'n eto, at beth na phwy y cyfeirion, y cerbyd, my fi fy hun, yntai rhyw bwer anweledig, a all fod weithiau'n ymyrryd a threfn normal symudiadau'r greadigaeth. Ac ni chael byth gwybod gen i fi fy hun, pwy oedd yr Efe hwnnw. Mae yn ddiddorol nodi bod y term yr Efe yn cyfateb yn ramadegol i'r ymadrodd Almaeneg das es, the id, neu the it, a bod yn fanwl gywir, a fathwyd gan Sigmund Freud i ddynodi'r rhan gyntefig afreolus y seici dynol. Hyd yma yn y sgwrs hon, dwi wedi dadlau fod T.H. Parry-Williams yn bendant fod bywyd y bydysawd a falle yn sylfaenol anwybodadwy. Ac eto i fenthyg un o'i ymadroddion pwysig. Ceir yn ei waith ddatganiadau sy'n honi'r gwrthwyneb, sef fod math penodol o wybod yn bosib, ond mae'n wybod arallfydol, sydd wedi neilltuo i rai unigolion dethol yn unig. Nid paradox mo hyn fodd bynnag. Mae'r gwyro tuag at arallfydedd y welir yn ei weithiau canonaidd yn gynlyniad naturiol o'i sceptigaeth eithafol a'r amheuaeth o resymeg a materoliaeth ymlygur yn ei waith. Yn ei gopi personol o orthodoxys gan G.K. Chesterton, awdur y ddylanwad yn fawr iawn arno, roedd Parry-Williams wedi tanlinellu'r frawddeg hon ac ymddiheiriadau o flaen llaw i unrhyw chwaraewyr gwyddbwyll yn eich plith. Imagination does not breed insanity. Exactly what does breed insanity is reason. Poets do not go mad, but chess players do. Ac yn hwyrach ymlaen, mysticism keeps men sane. The ordinary man has always been sane because the ordinary man has always been a mystic. He has permitted the twilight. He has always had one foot in earth and the other in fairyland. Yn yr ysgrifau pen bwlch ac Archoffeiriad, mae Parry-Williams yn sôn am brofiadau a ddaeth i'w ran sy'n debyg iawn o ran ei natur i brofiadau cyfriniol, serch nad oes unrhyw ymdeimlad o bresenoldeb dwyfol ynghlwm a nhw. Yn Archoffeiriad, mae wrth sôn am profiad, mae'n ei gael wrth grwydro dolydd pwll cynawon a'i da ni gesel, dywed y bydd yn hawdd ganddo, lithro o ran fy stad yn eidiol, gwych yr ymadrodd, i ryw fath o berlewig hyfryd ansylweddol. Mae'n mynd yn ei flaen i sôn am y ffin rhwng corff ac enaid, syniad sy'n codi ben
nifer o weithiau mewn gwahanol gyd-destynau yn ei ysgrifau, a disgrifio'r ystad hon yn fwy manwl, yn rhes fel ateb cwestiwn cemeg mewn arholiad ysgol, ond mae'n pwysleisio fod bynnag, nad yw iaith yn ddigonol i ddiffinio'r profiad, ac felly pa les yn boeni'n ofer i geisioedd ehongli? Mae'r rhai sy'n gyfarwydd ag ef yn gwybod, meddai, ac ni ellir cyfleu syniad amdano i'r anghyfarwydd. Mae'r cyfuniad hwn o'r ymdeimlad o sicrwydd goddrychol di-wyro sy'n codi'r profiad, rhywbeth y grybwyllir yn ei gerdd I Mhnafiad, ble mae'n sôn am hen grefydd y mynyddoedd, y doethinau bagan a'r dwyster munud awr, ynghyd â'r anhawster i'w fynegu yn wrthrychol mewn geiriau yn elfen gyffredin iawn mewn adroddiadau o brofiadau cyfriniol. Ac mae'r disgrifiadau a geir gan T.H. Parry-Williams ei hun yn ei ysgrifau yn enghreifftiau nodweddiadol iawn ohonyn nhw. Y person cyntaf I fentro ceisio astudio profiadau cyfriniol yn wrthrychol wyddonol nôl ar ddiwedd y 14th ganrif ar 15, oedd yr Americanwr William James. Mewn penod ar gyfriniaeth yn ei lyfr The Varieties of Religious Experience, mae'n rhestru 4 elfen gyffredin i'r profiad cyfriniol, profiad all ddigwydd I unigolion o bob crefydd a dim crefydd. Mae profiadau cyfriniol meddai yn anfynegadwy, yn cynnig rhyw fath o sicrwydd cyfrin, goddrychol, yn fyrhoedlog ac yn oddefol. Yn ôl James, yr unig beth sy'n gwahaniaethu profiadau cyfriniol 2 unigolyn yw'r dehongliad, y mae'r naill a llall yn ei roi arnyn nhw, ac mae hynny'n deillio o'i crefydd neu I credo personol. Bydd Cristion yn sôn am berson Crist, Swffi am gymundeb gydag Ala, Buddhistiaid yn sôn am wacter, a phobl ddi-grefydd efallai yn swnio'n bantheistaidd. Wel, erbyn hyn, mae niwrolegwyr wedi medru dangos fod rhannau penodol o'r ymennydd naill ai'n cael eu tanio neu'n distewi pan fydd rhywun yn cael y profiad trosgynnol neu gyfriniol. Na ddim I rhestru nhw, dim ond nodi mai prif effaith y patrymau tanio ymynyddol anarferol hyn yw'r lleihau'r ymdeimlad o'r hunan, sef colli'r wrth lwy'r ymgolli fel petai. Ymdoddi'r cread a lle'r ymdeimlad o argyhoeddiad di-wyro, nad oes gwrthrych i'r argyhoeddiad neu'r gwybod hwnnw. Gall hyn ddigwydd I unrhyw un, ond mae niwed I rhannau chwith yr ymennydd yn benodol yn gallu cryfhau'r tebygolrwydd o'i brofi. Mae hyn hefyd yn digwydd yn aml os fydd rhywun yn dioddef haint epileptic yn ardal llafed yr arlais, y temporal lobe. Roedd Fyodor Dostoevsky yn dioddef o'r math hwn o epilepsi, ac mae'n disgrifio'r ymdeimlad o ecstasy roedd yn ei brofi yn union cyn un o'i heintiau fel y ganlyn. I would experience such joy as would be inconceivable in ordinary life, such joy that no one else could have any notion of. I would feel the most complete harmony in myself and in the whole world. Mae'r arbenigwraig ar grefydd gymharol ac awdur llyfrau megis A History of God, Karen Armstrong, yn trafod yn onest y posibilrwydd bod ei phrofiadau crefyddol hithau yn deillio'n uniongyrchol o epilepsi llafed yr arlais. Ond serch hynny, mae'n gadael y drws yn gul agored I bydolaeth y dwyfol neu'r chrysgynnol. My neurologist once told me that people with temporal lobe epilepsy are very often intensely religious. Suddenly, just before I have a grand mal fit, I have a vision of such peace, joy, and significance that I can only call it God. Is it possible that the feeling I have had all my life, that something, God perhaps, is just over the horizon, something unimaginable but almost tangibly present, is simply the result of an electrical irregularity in my brain? Mewn pobl sydd heb brofi newid neurolegol neu sydd ddim yn dioddef o epilepsi llafed yr arlais, mae'r profiadau cyfriniol hyn yn aml yn digwydd yn dilyn cyfnod o fyfyrio estynedig, neu o gynlyniad I ymgais gan yr ymennydd I ddelio â pharadocsau ac ansicrwydd dwys,
fel rhyw fath o falf yn gollwng tensiwn allan o'r system. Dyna'r rheswm pam fod rhai traddodiadau crefyddol yn fwriadol yn dewis defnyddio paradoxau annaturisadwy gan orfodi unigolion i fyfyrio ar uncertainties, mysteries, doubts, i geisio sbardun o profiadau cyflwyniol. Yr enghreifftiau ymlycaf o hyn, ond nid yr unig rai chwaith, yw'r traddodiadau Daoistaidd a Buddhistaidd Chan yn China a Zen yn Japan a Korea. Os yw'r esboniad niwrolegol hwn yn gywir, o ystyried ymlyniad T.H. Parry-Williams wrth baradox ac anwybodydwyedd a'i arfer o fyfyrion ddwys, dyw hi ddim yn syndod i fod o dro i dro, wedi profi ystad gyfriniol neu berlewig hyfryd ansylweddol i ddefnyddio ei ddisgrifiad ei hun. Ac fel y cawn weld mewn munud, roedd gynno fo ddiddordeb mewn myfyrio Buddhistaidd. Dyw profi ystadau perlywygol fel hyn fod bynnag ddim yn rhywbeth sy'n gwneud T.H. Parry-Williams yn unigryw. Mae ymchwil rhyngwladol i faes cyfriniaeth ac ystadau meddyliol amgen, fel sy'n digwydd yn fy hen goleg yn Llanbed y Pont Steffan er enghraifft, yn dangos nad y'n nhw yn ddigwyddiadau mor anghyffredin a hynny. Yr hyn sy'n gwneud T.H. Parry-Williams yn anarferol yw ddihongliad personol unigryw, mewn dyfynodau, os gael ei ddeud, o'r hyn ydyn nhw. A dyma ni'n dod nawr at yr hyn yr hoffwn ni drafod yn rhan olaf y sgwrs hon, sef dehongliad T.H. Parry-Williams o'i brofiadau arallfydol. Nid mwyn ei brofi neu wrthbrofi, ond yn hytrach mwyn bod yn glir beth yn hollol yw ei ddehongliad. Mae sawl beirniad wedi trafod disgrifiadau T.H. Parry-Williams o'i brofiadau arallfydol o wahanol gyfeiriadau. Yn ysgrifau beirniadol 11, ceisiodd Meredydd Evans ei lusgo gwisgu gefn braidd i mewn i'r gorlan Gristnogol. Ond o gofio'r hyn a ddywedodd William James ynglŷn â thueddiadau cyflwynwyr i ddehongli eu profiadau yn unol â'r credoau yr oedden nhw'n eu harfel, petai Parry-Williams wedi bod yn Gristion o argyhoeddiad yn hytrach yn y gynhanner pagan neu hyd yn oed yn bagan glân chwedlynta, byddai wedi dehongli brofiadau fel rhai Cristnogol fel y gwnaeth Waldo Williams ac Anne Griffiths. Yn ei lyfr ffiniau wedyn, ei fod yn cydnabod dilysrwydd godrychol profiadau arallfydol T.H. Parry-Williams, mae Dewis A. Phillips yn ymwrthod yn llwyr a'i ddehongliad ohonyn nhw. Mae'n feirniadol iawn o'r syniad o ffin rhwng corff ac ysbryd, ac yn cyhuddo Parry-Williams a beirniad llenyddol sy'n dadansoddi waith o drafod profiadau ysbrydol, cyfriniol ac ofergoelus yn yr un gwynt fel petai nhw yr un peth. Dwi'n meddwl fod beirniadaeth Dewis Z yn rhannol ddilys. Mae yna wahaniaeth sylfaenol rhwng y math o brofiadau cyfriniol a ddisgrifir yn Penbwch ac Archoffeiriad, a'r profiadau paranormal neu ofergoelus chwedl Dewis Z a ddisgrifir mewn ysgrifau megis y gri, oerddwr, y treillyn a drws y coed. Ond roedd yr arfer hwn o gymysgu categoriau felly yn rhan o draddodiad lled-wyddonol a ddechreuodd yn ystod y cyfnod Victorianaidd, a dyna'r hyn yr hoffwn i droi sylw ato fo rwan. Ymhlith y llyfrau welais i yng nghasgliad llyfrau personol T.H. Parry-Williams yn y llyfr genedlaethol, roedd y llyfr hwn, With Mystics and Magicians in Tibet. Llyfr sy'n cynnwys disgrifiadau manwl o ddaliadau crefyddol Buddhistaidd y wlad, a hefyd yr arferion o cwltaidd a oedd mor gyffredin yno. Mae'r llyfr yn dangos ôl tanlinellu pwrpasol gan Parry-Williams o frawddegau penodol wrth i ddod allan y llyfr megis one-pointedness is practiced in all Buddhist sects. Yno hefyd roedd y llyfr Into the Occult gan Peter Underwood, llywydd y Ghost Club am dros 30 mlynedd, ac aelod o'r Society for Psychical Research. Roedd y llyfr yn anreg a dderbyniad gan Idris, Foster dwi'n ei gasglu, nôl 1972. Mae'r ffaith fod Idris Foster wedi prynu copi o'r llyfr ynglŷn â'r occult fel anreg i Sir Thomas yn awgrymu'n gryf ei fod yn ymwybodol eisoes o'i ddiddordeb yn y pwnc. Mae'r cyfeiriadau ag yng ngwaith Parry-Williams at synhwyrau cydnabyddedig
ac anghydnabyddedig y corff yn ymestyn allan rhyw ffin dybiedig rhwng corff ac ysbryd, hefyd yn ei osod yn yr un gwersyll a'r deallusion hynny, na i sôn dan nhw mewn munud, oedd yn cymryd ysbrydegaeth a ffenomenau arallfydol o clwtaidd o ddifri, ac yn ceisio esbonio'r paranormal o safbwynt gwyddonol. Nid Parry-Williams chwaith byddai'r prifardd olaf i ymddiddori yn y paranormal. Meddyliau'r am ddiddordeb y prifardd Elwyn Edwards a'r diweddar Elwyn Roberts yn y pwnc. Mae Angharad Price ac eraill wedi cyfeirio at ddylanwad yr athronydd Henri Bergson ar syniadau T.H. Parry-Williams, ond o safbwynt occultiaeth, mae'n werth nodi bod Bergson ymhlith y nifer fawr o ddeallustion i gyfnod oedd yn cymryd diddordeb byw iawn yn y paranormal. Bu'n gadeirydd ar the Society of Psychical Research ym 1913 a chyflwynodd bapur i'r gymdeithas ar Phantasms of the Living. Bu ei gyfaill William James, y cyfeiriwyd ato eisoes, yr enillydd Nobel Charles Richet, yr arbenigwr ar-lein gwerin Andrew Lang, a'r cyn-brifweinidog Arthur Balfour, a luniodd y Balfour Declaration, hefyd yn gaderyddion ar y gymdeithas o'i flaen. Bu chwaer Henri Bergson, Moina Mathers, yn aelod amlwg o'r urdd y cultaidd honno, The Hermetic Order of the Golden Dawn, fel y gybu Maud Gonne a W.B. Yeats. Cafodd Moina Mathers y Maud Gonne hyd yn oed i herddo'n offeiriadesau yn y cwlt. Dylanwadodd syniadau'r urdd hon yn fawr ar syniadau'r bardd Gwyddelig Yeats am yr arallfyd Celtaidd. Digwydd bod, pan o'n i'n mynd trwy lyfrgell bersonol T.H. Parry-Williams, sylwes i fod e'n cadw nifer o doriadau ar was ynglyn â Yeats tu fewn i gyfrol o'i farddoniaeth. Roedd urdd y Golden Dawn, ond yn un o nifer o fudiadau o cwltaidd eraill oedd yn bodoli ar y pryd. Roedd un arall ohonyn nhw, sef cymdeithas y Theosophists, hefyd yn rhan o'r pair paranormal a ddylanwadodd ar syniadau'r oesau Victorianaidd ac Edwardaidd ynglyn ag arall fyd y Celtiaid. Yn 1911, cyhoeddwyd The Fairy Faith in Celtic Countries gan yr Americanwr o dras Cymreig, Walter Evans Wentz, oedd yn seiliedig ar gyfweliadau a gwaith ymchwil gwreiddiol ganddo mhob un o'r gwledydd Celtaidd. Roedd Evans Wentz oedd yn aelod o gymdeithas y Theosophists wedi cyflwyno'i waith ymchwil gerbron yr Athro John Rees ac Andrew Lang yng Ngholeg yr Iesu ym 1910 ar gyfer gradd BSc. A hwnnw fy'r sail yn ddiweddarach i'w lyfr. Ynddo, yn ogystal gadlodd straeon tylwyth teg o'r gwledydd Celtaidd i gyd, mae o hefyd yn ceisio profi'n wyddonol bydd y tylwyth teg a'i tiriogaeth yn bodoli go iawn. Dyma be mae'n dweud. Fairyland exists as a supernormal state of consciousness into which men and women may enter temporarily in dreams, trances, or in various ecstatic conditions or for an indefinite period at death. Yn 1917, gydawodd Evans Wentz, ond dyma fo yn y llun ar y chwith, am y dwyrain pell gan gyrraedd Tibet yn y pen draw, am daflodd i fywyd ysbrydol o wlad a chydweithiodd gydag unigolion oedd wedi cyfarfod Alexander David Neil, awdur y llyfr ar Tibet, sydd yng nghasgliad llyfrau personol Parry-Williams yn Aberystwyth. Yn ddiweddarach, cyhoeddodd gyfieithiad o'r Bardo Fodol sy'n sôn am y diriogaeth ddyrus honno rhwng un ymgnawdoliad ar y nesaf, ble mae'r ymydwedig yn profi pob math o ryfeddodau a dychryn feidd. Roedd Neil wedi rhoi cryn sylw i'r syniad o bardo yn ei llyfr hithau. Ystyr gwreiddiol bardo oedd bwlch rhwng dau fynydd, ond datblygodd i olygu bwlch rhwng dwy ystad. Ac mae gan T.H. Parry-Williams lawer o bethau i'w ddweud wrth gwrs am bwlchau a'i cysylltiad efo digwyddiadau arallfydol. Mae Parry-Williams ei hun wrth gwrs wedi cyfeirio at y tylwyth teg mewn sawl lle yn ei waith. Wedi sôn fod aelodau o'i deulu wedi'i gweld ac wedi awgrymu ei bod yntau yn hanner credu ynddyn nhw ei hun, neu hyd yn oed efallai wedi'i gweld.
Meddyliau'r ymgerddi megis bargen y cysgrifau megis drws y coed a y tri llyn, ble mae'n cyfaddau, ni buaswn ni'n gweld bai ar neb o'm cyfeillio nam cydnabod am gredu mewn tylwyth teg, oherwydd mi ro'n gryn lawer am ei gweld neu ei clywed fy hun. Yn wir, nid wyf yn hollol sicr yn fy meddwl a wyf wedi gwneud hynny a'i beidio, ond mi hoffwn fod yn fwy pendant rywsut. Ac wrth gwrs mae pobl yn hoff o gyfeirio at ei ateb paradoxaidd enwog pan yfynwyd iddo, a oedd yn credu yn y tylwyth teg. Nac dwi'n meddwl, ond mae'n hwn bod. Nid Evans Wentz oedd yr unig un i geisio defnyddio gwyddoniaeth y rhesymeg i ddadlau dros fodolaeth y tylwyth teg chwaith. Yn ystod i geiniau'r ganrif ddiwethaf, cyhoeddodd Sir Arthur Conan Doyle nifer o erthyglau a llyfr o'r enw The Coming of the Fairies, wedi hysbrydoli'n rhannol gan y lluniau enwog o tylwyth teg Cottingley yn Swydd Emrog. Roedd gan y gwyddonydd ar naturiaethwr enwog Alfred Russel Wallace ddiddordeb mawr mewn ysbrydoliaeth, ac na nath o gyfeirio'n benodol at y tylwyth teg, roedd o o'r farn fod proto-human discarnate beings yn rhannu'r byd gyda ni ac yn effeithio ar y broses esblygiadol, syniad o goleddyd hefyd gan lawer o occultiaid ac ysbrydegwyr ei gyfnod. A dyna chi'r Albanwr Andrew Lang, a'i ddiddordeb byw yntau yn y paranormal. Amhlith y nifer fawr o lyfrau a gyhoeddwyd gyda fo ynglyn â'r tylwyth teg, mae golygiad o The Secret Commonwealth of Elves, Fauns and Fairies gan y parchedig Robert Kirk a ysgrifennwyd yn wreiddiol ddiwedd yr ail ganrif ar 15. Mae'r disgrifiadau a geir o tylwyth teg yng ngweithiau Evans Wentz, Conan Doyle a Kirk yn rhannu un peth, sef yr honiad fod y tylwyth teg yn fodau sy'n bodoli a rhyw fath o ffin neu rhwng dau fyd. Dyma sydd gan Kirk i ddweud amdanyn nhw. They are said to be of middle nature betwixt man and angel, as were demons thought to be of old. Mae Conan Doyle yn ei galw'n borderland forms, ac yn sôn am ryw ffin sy'n cael ei chroesi pan welir y tylwyth teg. One can well imagine that there is a dividing line like the water edge. The creatures could move from one side to the other of this line of material visibility, as the tortoise moves from the water to the land, returning for refuge to invisibility as the reptile scuttles back to the surf. Ac mae Evans Wentz yn dyfynnu disgrifiadau a gasglodd o'r tylwyth teg fel bodau rhwng dau fyd, neu hyd yn oed uneidiau'r meirw oedd yn aros am ymgnawdoliad newydd. I think there must be an intermediate state between life on earth and heavenly life, and it may be that it is in this that spirits and fairies live. I recall the belief the old people considered the tylwyth teg as living beings halfway between something material and spiritual who were rarely seen. Yn draddodiadol yn Iwerddon, credid fod y tylwyth teg a phob math o gwleidyddiaeth arallfydol yn trigo yn the Middle Kingdom, sef y diriogaeth honno rhwng nefoedd y Cristion a byd deirolion, a chyhoeddwyd casgliad enwog o straeon yn dan y teitl gan Dermot McManus yn 1959. Roedd gan gyfaill y mentor McManus, y bardd gwyddelig W.B. Yeats, ddiddordeb mawr yn y diriogaeth hon hefyd, ac yn y tylwyth teg. Yn wir, cafodd Yeats y disgrifio gan yr hanesydd gwyddelig R.F. Foster, sy'n arbenigwr ar y bardd a'i gyfoedion, fel unigolyn a ystyried gan rai i fod away with the fairies. Yn ei gyfrol Mythologies, mae Yeats yn cyfnodi sgwrs y gafodd gyda rhyw sceptig o'r paranormal, gyda thatw o lun mohawk ar ei fraich yn rhyw reswm, oedd yn ddirmygus iawn o'r syniad o ysbrydion a bwganod. Fodd bynnag, pan ddaw hi at y tylwyth teg, mae ei farn yn bir wahanol. No matter what one doubts, meddai, one never doubts the fairies, for they stand to reason. Fel William James, Henri Bergson a Charles Richer, mi geistiodd T.H. Parry-Williams esbonio ei brofiadau arallfydol
rhai cyfriniol a rhai ofergoelus chwedl Dewi Z, mewn ffordd wyddonol ac mewn ffordd flynyddol hefyd. Ond roedd ei wyddoniaeth yn perthyn i'w gyfnod. Petai o wedi byw i weld datblygiad technoleg astudio'r ymennydd megis fMRI, a dysgu am rôl lywodraethol dopamine a serotonin o ffreoli'n hwyliau anhystadau mewnol. Petai o wedi cael y cyfle i ddarllen am y modd y mae psilocybin a chyffuriau tebyg yn wedi creu profiadau cyfriniol, hyd yn oed mewn cyd-destun profion clinigol, efallai y byddai'r meddyg na fi wedi newid ei ddehongliad ac ni fyddai wedi sôn wedyn yn mynd rhyw ffin rhwng corff ac ysbryd, ble mae dyn yn cael profiadau arallfydol. I gloi, rhaid i mi gyfadde, chwilio ers degawdau, byddai ddim a bod yn gwbl sicr o ble dath y syniad yma o brofiadau arallfydol sy'n digwydd ar y ffin rhwng corff ac ysbryd. A'i damcaniaeth wreiddiol gan Parry-Williams ei hun oedd hyn, a'i clytwaith o wahanol syniadau a'i law a bwythwyd at ei gilydd gyda fo, neu a'i damcaniaeth unigryw am fenthygodd yn ei chrynswth gan rhywun arall, anhysbys i mi. Ar ôl i William James farw, mae'n debyg fod Henri Bergson wedi mynychu seans i geisio siarad gyda'i gyfaill ymydwydig. Mae'n drenu ar un ystyr felly nad ydw i'n credu yn y paranormal, na mi allwn ni fynd i seans i holi T.H. Parry-Williams fy hun, petai yn fodlon siarad efo mi, a'i holi o ble yn hollol y daeth y syniad yma o gynerfiadau'r ffin. Yn anffodus, dwi'n ofni bydd rhaid i mi neu unrhyw un arall sydd am gael ateb terfynol i'r cwestiwn hwn fodloni ar ffurf mwydriaethol a llefyrus o geisio gwneud hynny. Ond, efallai yn y pen draw, fydd na ddim modd cael ateb i'r cwestiwn. Ac byddwn ni fel y Pererinion o Baghdad o ddyfynwyd eisoes yn gorfod cyfaddef. For lust of knowing what cannot be known, we take the golden road to Samarkand. Diolch am wylio. Byddai'n rhannu un sleid arall efo chi cyn i mi orffen siarad. Yndi, dwi'n rhestru detholiad bychan o lyfrau a gwefannau sy'n trafod y tylwyth teg ac y cwtiaeth modern, byddai gallwch chi gael y cyfle fel Yeats, Conan Doyle, T.H. Parry-Williams a fynna i fod away with the fairies am ychydig o leiaf. Ond cadwch mewn cof y rhybydd yr oedd gan T.H. Parry-Williams ei hun un tro, sef peidiwch â chredu popeth ydych chi'n ei ddarllen ar y we. Diolch yn fawr i chi am eich cwmni a mwynhewch weddill y dathliadau.